Ni uruganda ruje rutegura irangira ry'umugambi Prodefi igice ca mbere. Uwo mugambi rero akaba ari umugambi wa leta ufashwe mu mugongo n'ikigega mpuzamakungu FIDA. Uwo mugambi ukaba watanguye kuja mu ngiro mu mwaka w'2011, mugabo muri iyi ntara ukaba watanguye mu 2014. Bikaba biteganijwe rero ko umugambi urangira mu mpera z'uwo mwaka turimwo, ni ukuvuga itariki 31 y'uko umugambi uzoba uriko usezeye. Rero bikaba ngombwa yuko abashize mu ngiro umugambi, abafatikanije canke abo umugambi waje werekeye, uko baja hamwe bakarimbura ivyakozwe, hanyuma tukaca tuja inama dukurikije integuro ya leta na FIDA ingene ivyakozwe bizoshikirizwa bene vyo canke bizoshikirizwa leta. Uruganda rero nico rwaje rugamije, mukamenya yuko uwo mugambi w'iyo myaka waranguye ibintu bitari bike, warakoze mu bisata cane cane, ngomba kuvuga muri iyi ntara mu bisata bibiri nyamukuru. Igisata ca mbere akaba ari ico kugwiza umwimbu biciye no gukingira amatongo no kwagura amatongo, hakugazura imyonga n'ibindi. Warakoze mu gisata c'ubworozi, urakora mu gisata co guhesha agaciro umwimbu. Ubu rero ni ukurimbura, twitegure turabe ivyagenze neza, ivyo tubifate nka nkama, hanyuma tubivyaze ibindi byagenze nabi, navyo dufate akanya ko kwirimbura kugira ngo tukosore, hanyuma ibintu bize bibandanye bigenda neza, na cane cane tubifate mu minwe. Twahamagaye rero ibisata vyose kugira ngo biserukirwe, hama vyumve ivyaranguwe, hanyuma vyiyemeze ingene bigiye kubandanya birangura ibikorwa vyaranguwe mu mugambi. Sinagomba rero kurandira, nagomba ubwa mbere ndabipfurize ibikorwa vyiza, hanyuma nongere nsabe yuko mwogerageza mugakurikira, kuko iyi séance irahambaye cane. Iyi séance irahambaye cane kuko itegura gushikiriza burundu bene vyo ivyaranguwe. Rero hariho integuro, iyo nteguro irahambaye, integuro yagizwe kuko nari nabivuze, hagiye hamwe ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi, ubushikiranganji bw'ikigega ca leta akaba ari bwo bugenda kurondera ubu buryo, bagiye hamwe n'abaserukira aya ma projets ya FIDA. Baragiye hamwe bati: "Mbega ibintu vyogenda gute kugira ngo umugambi urangiye ibintu bicegwa mu karere bibure ububibazwa?" Uno munsi rero mu nzandiko zitandukanye hari integuro uno munsi tuja gusabikanya, mugira ico muzivuzeko. Ubwa mbere muzimenye, hama mugira ico muzivuzeko. Hariho ico twosaba ababiteguye ngo bahinyanyure, mugabo uno munsi umuntu wese na cane cane abarongozi bagende bazi ico bazoshingirako mu gutunganiriza abenegihugu no gutunganya imirimo bajejwe, kuko navyo birimwo.